Архитекторты хъомыс горӕтты аразгӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ахӕм хӕс Уӕрӕсейы арӕзтады ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн бабар кодта бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев. Дзуаппон хатдзӕгтӕ уыдон хъуамӕ раргом кӕной дыккӕгӕм сентябрмӕ. Хъӕппӕрис баст у горӕтты цӕрыны фадӕттӕ фӕрогдӕр кӕнынимӕ. Дыууӕ министрады хъуамӕ бакусой Уӕрӕсейы архитекторты цӕдис ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон организацитимӕ. Зӕгъын ма хъӕуы, ӕмӕ 19 августмӕ Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ иуӕй-иу паддзахадон куыстуӕттӕ хъуамӕ сфидар кӕной архитектурон куысты барадон бындур дӕр. Уӕрӕсейы фӕкъаддӕр кӕндзысты рог хӕдтулгӕтӕ рӕстӕгмӕ бауромыны бынӕтты фӕзуат. Ахӕм хъӕппӕрис газет «Известия» хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ расидт Росстандарты проектон-техникон комитеты разамонӕг Александр Шумский. Йӕ хъуыды йын фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм нымӕцты фӕрцы. Ныртӕккӕ цы бынӕттӕ нысан кӕнынц, уыдон уӕрхмӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр уой 50 сантиметры, 30 сантиметры та дӕргъмӕ. Фӕивдзысты ма, фӕндаджы былгӕрӕтты цы лӕууӕн бынӕттӕ ис, уыдон дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕ хъуамӕ фӕнарӕгдӕр кӕной 2 метры онг. Сӕ дӕргъӕй та сын ахауын кӕндзысты 5 метры ӕмӕ 50 сантиметры. Фӕлӕ хӕдтулгӕйы лӕууӕн бынатӕн фӕндагмӕ ахастӕй гӕсгӕ йӕ къуым 45, 60 ӕмӕ 90 градусы куы уа, уӕд ын йӕ уӕрхмӕ не вналдзысты. Дӕргъ, куыд загътам, афтӕмӕй фӕкъаддӕр уыдзӕн.